ចានញ្ញាក្រុមនឹងជម្រាបសួរប្រិយមិត្តទូរទស្សនិកជនជាទីគោរពនិងជាទីមេត្រីស្វាគមន៍លោកអ្នកសាជាថ្មីមកកាន់កម្មវិធីហោមីព័ត៌មានពេលព្រឹកបាទសូមស្វាគមន៍ប្រិយមិត្តយើងវិលមកជួបគ្នាវិញហើយសម្រាប់គូទី2បន្ទាប់ពីយើងបានបែកគ្នារយៈពេល2ថ្ងៃចាបាទហើយខ្ញុំមិនមែនបែកដោយសារតែកម្មវិធីបុណ្យចូលឆ្នាំចិននេះតែកម្មវិធីសម្រាប់ចុងសប្តាហ៍ធម្មតាបាទប៉ុន្តែខ្ញុំប្រហែលថ្ងៃនេះថ្ងៃសម្រាប់នឹងมันត្រឹមតែសบายគេទេវាទៅជាបញ្ហាសុខភាពដែរវាមិនល្អទៅវិញបាទដល់ចឹងទៅទៅស្រុកដែរប៉ុន្តែគាត់ទៅសម្រាក់យកហ្មងហើយអសិស្រ័យទៅទេនិជនម្សិលពីថ្ងៃសៅរ៍អាទិត្យបាទខ្ញុំនិយាយរួមទៅអ្នកទូរស័ព្ទមកខ្ញុំប្រហែលជាអត់ចូលទេបាទបាត់គ្រប់ប្រព័ន្ធបាទដោយសារតែខ្ញុំសង្ហមដើម្បីសម្រាប់ឆ្នាំសម្រាប់ផងណាចាបាទហើយពេលខ្លះទៅរៀងស្រួលបន្តិចទៅដើរនៅស្រុកនោះដើរបាច់ត្រីបាច់អីចឹងទៅចាគេបោះទៅវាហាត់ប្រាណហ្នឹងដើរបេះស្វាយមើលល្ហុងអីចឹងទៅចានៅទលីបាទដើម្បីឲ្យដឹងថាជីវិតកសិករជីវិតអ្នកចំការគឺកិច្ចការខាងដំណាំហ្នឹងវាជំនាញចាហើយចុះខាងសុភាវិញជើញទៅណាដែរចាអត់ទេខ្ញុំខ្ញុំនៅផ្ទះហ្មងផ្ទះចាបាទអត់មានកំសាន្តនៅកន្លែងណាឲ្យដឹងថាតំបន់ណាដែលគេសប្បាយអីទេណាចាអត់ទេបាទទូតអ្នកជនគឺរយៈពេលប្រហែលថ្ងៃនេះគឺយើងឃើញថាបន្ទាប់ពីបុណ្យចូលឆ្នាំចិនវៀតណាមដែលបានប្រព្រឹត្តទៅ4ថ្ងៃមកហើយអញ្ចឹងនៅកន្លែងខ្លះយើងឃើញថាសប្បាយតំបន់រមណីយដ្ឋានខ្លះណែនតែនតាប់ប៉ុន្តែករណីគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍ក៏កើនឡើងដែរបាទអញ្ចឹងទូតអ្នកជននឹងបានជ្រាបព័ត៌មានតិចទៀតនេះជុំវិញនឹងពាក់ព័ន្ធនឹងតើតំបន់ណាខ្លះដែលសบายដែលប្រជាពលរដ្ឋទៅលេងច្រើនហើយកន្លែងណាខ្លះដែលមានគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍ដែលបានកើតឡើងហើយជាបឋមនេះលោកអ្នកក៏បានជ្រាបហើយដែរថាឲ្យតែថ្ងៃច័ន្ទដើមសប្តាហ៍គឺរឿងរ៉ាវដែលកើតឡើងនៅក្នុងសង្គមរបស់យើងគឺមានច្រើនបាទអញ្ចឹងខ្ញុំត្រូវនឹងបកគលឲ្យកញ្ញាសុភាថ្ងៃនេះអាចនៅវគ្គ2ហ្នឹងឲ្យលេខយ៉ាងណាសារ៉េឲ្យបើកបើថាកុងទ័រហ្នឹងឲ្យវាលឿនណាដើម្បីឲ្យវាបានថារឿងវាកើតឡើងច្រើនឬក៏តិចបាទប៉ុន្តែដំបូងនេះលោកអ្នកប្រកាសជាចង់ដឹងហើយថាតើរឿងឧត្តមសេនីយ៍ផ្កាយមួយដែលជាសេនាធិការដ៏ចិត្តរបស់អតីតប្រធានតុលាការក្រុងភ្នំពេញលោកអង្គមេលដីទៅដល់ណាហើយហើយអ្នកខ្លះក៏បានដឹងអ្នកខ្លះក៏មិនបានដឹងទោះបីដឹងហើយខ្ញុំត្រូវនិយាយលំអិតតែថ្ងៃនេះចា៎បាទមិនលំអិតពេកទេអាណាដែលត្រូវការបង្ហាញជាសាធារណៈឲ្យខ្ញុំសូមលំអិតតែប៉ុន្តែអាណាដែលតាក់ទងនឹងនៅការអង្កេតដ៏ស៊ីជម្រៅមួយអាចកំាំងខ្ញុំមិនទៅជាតិជែកឲ្យប៉ះពាល់នៅការស៊ើបអង្កេតរបស់គេបាទអញ្ចឹងសូមនិយាយឲ្យសូមអសាស្រ័យទូតអ្នកជនឃើញលោថាអេលោកលទ្ធីដឹងរឿងជនទម្លាក់ឲ្យអស់មកបាទចង់ដែរនឹងប៉ុន្តែគាត់ថាវាខ្លាចវាខុសនឹងវិជ្ជាជីវៈយើងបាទយើងនិយាយឲ្យត្រូវឲ្យត្រង់ត្មងទៅបាទឥឡូវនេះយើងសូមប្រើរូបភាពចាស់ប៉ុន្តែរឿងថ្មីរឿងលោកផ្កាយមួយពេជ្រព្រំមនីដែលជាមនុស្សចំណិតរបស់លោកអង្គមេរដីអតីតប្រធានតឡាការរាជធានីភ្នំពេញសាលាដំបងរាជធានីភ្នំពេញគឺត្រូវបានបញ្ជូនទៅពន្ធនាគារព្រៃសរហើយហើយថាតើតឡាការចោទប្រកាន់ពេជ្រព្រំមនីនេះពីបទអីមាត្រាប្រមាណបាទហើយចូលថាចុះថាតើអតីតប្រធានតុលាការអាចពាក់ព័ន្ធដែរឬទេបើសិនជាចម្លើយសារភាពរបស់លោកពេជ្រព្រំមនីគាត់ឆ្លើយដាក់បាទតើតើនឹងជាប់ពាក់ព័ន្ធឬមិនជាប់ពាក់ព័ន្ធលោកអ្នកខ្ញុំមិនហ៊ានអះអាងទេប៉ុន្តែចាំមើលសាច់រឿងនេះថាតើវាលីងគ្នាយ៉ាងម៉េចវាជាប់តាក់ទងគ្នាយ៉ាងម៉េចបាទឥឡូវនិយាយអំពីលោកផ្កាយមួយសិនបាទពេជ្រព្រំមនីគាត់ពិតណាស់គាត់ជាទាហានពិតប្រាកដបាទប៉ុន្តែ
ca bờ bớt nơi con ông dùng cung khó con đôi bà ca na muối à nâng chỉ rương bộ cùn vì khó khí nếp đáy xe lát chỉ muối nâng sẽ thả bàn chỉ muối đừng mì đàm bây cùng ôi bẹp bón chỉ muối đừng mì vân tay bờ sân chỉ kia rô khơi ta ế con chào nâng vượt bẹp bón chỉ muối mì đấy à nâng rương phải chỉ bắp tục ôi chỉ bắp chặt ca cho bà ấy lấy mì lúc bích bụng mà ní trâu ban chào con sớp xua xà la đồng bố đi thân đi bụng bình lụ lông kè xo phía rùm ban chốt và căn đuôi chia sai tàu hai đòi chốt và căn từ lưu miết ra bụng mùi rơi bụng buôn nâng miết ra bụng mùi rơi đập ràm và miết ra tàng ní miên chọp tu bì mùi chân nam tự bì chân nam bì mùi chân nam tự bì chân nam bà chẳng ngày lâu dương xong cả lệ mưa tu toàn tịch để ngày mà phầy mùi nướng cứ ta là ca ban chặt cả hãy thả tái chặt cá là biết gần nạc là các vị thân ngay mà phê vô mùi bà cả lo mà phê mùi khai cùng phẹt cả lo mùi đi à, lâu ngày nay ngày mán phía bà ngày nay ngày mà phê bay rồi bà chà. Ngày mà phê bay hái ngày phê bay ngày chàn phê pi ngày tật chân kỳ chót ngay sao mùi bà chọn ngày sáu cứ ngay mà thầy mùi à cả đây bài quạt và bạ rồi rụ quạt chẳng ấy bà chấn ấy lâu nè từ là cá ban chót và cắn từ lư miệt tra chót và cắn từ lư pích bùm này từ lư miệt tra bùm mùi rồi bùm bún miệt tra bùm mùi rồi đập rắm bị bọt chết chết đòi khó chịu bắp nếu không nông ca bằng pinh mục nghĩa xa thiệt là nạ nâng bắt pra pra đòi khám miên sức nâu duyên dân nây đài miên sảnh nha xong có pra pra đòi nâu cầu bá rưu dô thịa mít ra bổng buôn mít ra bổng mùi rơi bổng buôn nây cầm bụng một toàn nây cứ chết chết đòi khô chế bắp nâu khám nông cây ca bằng pinh mục nghĩa xa thiệt nạ bà sân bà tà la ca rô khuyên cầm hô dương ta mít ra khẳng lưu đúc tù toàn đòi bỏ cốt nâng miên bì mùi chân nắm đọt bầy chân nắm hai bì nây chìa prạ prạm mùi liền điền bà nì miệt ra miệt ra đè lè lè miệt ra mùi rồi bùm buồn bà miệt ra mùi rồi bùm buồn bà tẹo trông bành hà chết chết nâng mục nghi xa thiền nạ cả nghi xa thiền nạ nâng tù bò quát bì mùi chân nắm tự bầy chân nắm bì nây bì bùm mùi liền điền ta bà dương tù lưu miệt ra bùm mùi rồi đập prạm công bùm một toàn prạ prạ đòi khám miên sức nơi duyên dân đòi miên sở nhà sống quà pra pra đòi nở cô ba dù xa sở nhà nở cô ba dù thịa bà ta là cả rộng khướng tù tọt nở lưu mê tra bổ mùi rơi đọc rám ní cứ chọc bọn tình yêu ký bì mùi khá đòi mùi chân ám nâng bì nây bì mùi sáng đòi mùi liền điền tại gì cả pra pra này bà cả pra pra này cứ chọc tạch tế chẳng ấy lâu quát trâu ban bình chun tập quan thân kia bị sò hỏi hỏi bờ tam ca a an pi mình trai tờ la ca pi mình trai tờ la ca xong mình bình chân chung mua có tha để nợ pi để nhà sa po làm miến có chọn đăng than tiền thay lâu lục bích prum mình ý tu toàn quát bờ mơ tấu đôi chỉ mình thôn thua pi thì và tu toàn quát đôi chỉ mình thôn thua bị tế bịch bùm ní vấn đề tì mùi bởi dương mùi miệt ra pi ní tu toàn quát pi nâng cứ kì tâm rồi khơi mình toàn thôn thua vấn đề lực lên tài khánh lưu kháng kì sư xua và to tiết hãy đăng tham miên cả này xây tiết nó nâng tu toàn quát rương mùi tiền và vấn đề tệ tôn nâng ở tây tạm vật thiên tờ la ca ăn miệng đây này vĩnh giang mệnh vĩnh bà mình tây tờ la ca ban bằng hà tha ấy lâu ní nông miên sầm nông rương chỉ tràn tiết bà sầm nông rương chỉ tràn tiết đầy chóp bẹp buôn nông ca sút bằng kết bật to bà sút bằng kết bật to chung vinh nâng vật thiên tờ la ca ở tây tạm vật thiên tờ la ca chấm nay vật thiên nâng này sư một cái chung với nhà Tây Tạng Thiên Tà La Cá ăn miệt đấy hai con ai nâng miên bịa bản đăng và trắng nâng rúp lụ ăn miệt đấy và tham tiết
và ai đừng miên rụp lục ở tàu bàn ai đừng miên là nẹt đặt tay xây tiết tàu bàn đằng mọc lừa tay tạm bật thiên tà là cả bàn trắng chả mơ mơ thả ta cá hàng kẹt cá sớp hàng kẹt chung vinh đường rương tặng ổn đi vẹn con chẳng nạc là bà ta bà phúc xây xây nhớ cái thà nó miên khang bà tiên miên chây bộ lúc bình môn ở tây tạ thiên tà la ca nâu khát bà tiên miên chây nặng đá bà hơi coi bên một đo tiên tiết thà ta miên rương ếp xây tiên tại dạng nào cả đói việc thất nó không ca át cầm băng là lại tê nhóm mình toàn hiền thua ca à an nập bê đá ai cái xa mình toàn bàn đỏ đáy còn ta ta ca bằng hợp khá khá chung vinh nhầm bì ca sơ bằng kết bật to ní à nâng tục xa mặt tập hiếp oi khang ta là cá hay nâng khang xa mặt tập cách để quát thua ca sơ bằng kết bật to hai bảo man thang ngay ní ba đối chiếc pin bật sân bằng ngay pin bật sân bằng ngay ní cứ clip đồ bó thông xả rắn bàn bật chênh một tiệt hỡi hãy clip bật quát mình ấy cao bì quát xong ai bổ mục đoàn thập bà xong khả mà tốt đó quát xong lựa lên tốt đó quát đòi xa tại quát mình bàn bật bật khổ thả quát mình bàn cho bẹp bó nâng khiết tạc cam tờ lỡ lúc ổng nhà ưng mình chữ tì bà clip quát bà man chia bà man chia đối chỉ chất bay nửa tí ta bà đối chỉ chất bay nửa đối chỉ pin tí bà quát ban lựa lang tha à quấy để ban chót bà can tờ lỡ quát thong xả rán cứ quát bất chìm mình ban chót bẹp bọn nâng to tại sao hai con mình đã score lúc ông nhà ân mình chữ đài và nít đài chia sầm đây được bà con để bàn bằng hot tam sùng cung Facebook hai mà hai chân này còn nêu tài tờ tu trong đăng thả khả nã đài thao giả đặt bằng to bằng hot Facebook nâng clip này dây được bà con bà to thả ta sầm mặt tại cái ọt ai chắp sẽ nha na môi để thạc quạt nơi này bàn tê rứ bà ni chỉ cả xạ số chồng ngon rồi bỏ mà hai chuẩn bà bỏ mà hai chuẩn thế bàn tay ở lâu mà hai chuẩn bay chia đặt chia sống nua từ che huỳnh thì ở lâu bay chia thao giờ đặt chắp mình bán vì tôi chỉ chọp bẹp phuân chỉ mua những thà cá đấy vì chọn thì tôi chọp môn thao giờ đặt tiền à bà tay dạng nào cả đói ca thua vậy cả đói cứ phải ai từ lơ phò tang ai cả xa dung thả ta ai đã bẩn túc từ lơ chun chọp cháu đang bàn tay được thì đôi chị ai cả xa cha cha đẹp khang bờ lì một bàn chẳng mà khang bờ lì một bàn phần tay bà man ca pi mà sao mà ngay ní bà tam mình tray ông gặp hiệp bà trang ở bờ bụng lối thả ban từ xa xu và ban từ xa xu mà đai ở phúc rồi bỏ thông xa rát nâu ai bọn tình yêu kia bởi xò đã bây chọn đăng thả ta nâu từ là cá kỳ dột lùi bà man chỉ thân nâu nâng ở nâu cả khùng hai nâng xa xu nâu chẩm lai chỉ tràn tiết đai bởi lý xong sai hai mình toàn bàn xù và đối với cái càng kết được bỏ ở nhà thố cứ miên tiếng sở mặt ở cây chia nửa cổ ba miên kháng con đi vụt hát và hai miên kháng ông gặp hiếp bởi trang ông bơ bụng lùi tiết phòng đi đầy càng kết được bỏ ở nhà thố chùm rõ thêm đòn bởi bố mà hai chuyên quạt tha bà sân chìa bẹp bọn nâng ở tây tạ cài mùi bích bố mà nì có chuyện nhạc rút cá đọc lên mà đáy ở phút rồi bó thông xả rạch chỉ thân nâu được tức bạc bà man bà sân chỉ có chạy mình men tức bạc nó
phích phương mà ní chỉ nẹ thật tu dọc tàng xong tế bà sân chỉ mình miên nẹ nà bà có bà chia xâm đạch nhu phú phích phương mà ní mình mên tự la ca nè phích phương mà ní mình mên chỉ chào khó mày nè khó ta chỉ nẹ rốt cả và hãy lưu đông bà bàn mên ta nè lưu đáy nè nè và chẳng bàn đây ta mà hai chuyên ta phương mà ní cho bọn ta nè kia mình cục khó tế bạn ta thả ta nè nà nâu bị khỏi nếu chỉ chấm nói ứng kết bà tò ca sư ứng kết sư chấm râu bạp ní mình men miên nây thái chăng oi bà cô nà mà nè miên tù toán cho bọn tà nè kia đòi phép ả dụt tì thoa tì bạn ta bởi râu khơi anh ta bà cô nông quát bất chì bà bứt ẩm bứa ạ cọt nó không dùng cô môi bà bẩm bứa tà lưu nẹ đà tây thlop chấm rứt tiếp rạc bì nẹ đà tây nà bì đà khuôn miên đàm này nụ vì xạ xóm nâng theo bàn chót và cán xạ xóm nâng theo bàn khuất khuôn mẹn nên mà hai chuyên bàn lựa lăng chẳng bàn tay bởi sân dưới rau khơi ta quát mình bẹp quán tế ọt miên ấy để trâu ôi quát chọc tẹo tông nâng rương này tì ấy lâu ní rương sai bẩn nàng môn đồng môn thong sở rạch chọc tẹo tông thả bàn sầm lắp từ lưỡi ông nhá ưng mình chứ rồi hai chiên từ đo cá khót khuôn ông người đẹp bọc khót buôn trầm nè và toàn một tiết chiên đo cá khót khuôn mà nay ở phúc là bọt thong sẵn bàn tay ấy lâu mình trâm được không cơm cua xa từ cô được bọt thong thong sẵn bọn nó thong chìm ra bọn nó tê bàn tay ở lâu chập vào đâm nhé chênh xa nâng bọt to bàn tay mà tiết vẹn bọn chỉ môi lục cài môi tiết lâu chiếm một đó bọn tờ la ca này tiết để hốt đó bọn thiên tờ la ca xà la tâm bốn tờ bán phát đôi chênh bị đầm náy đời xa tới bà nhà hả rương công cụ xa thông xà la này ấy bà chẳng rồi hốt một đó bên đi thông xà la bằng toàn tờ bán khót luôn dòng một xà xú bằng tay cài mũi tờ bán khót luôn tờ bình chẳng ai lớn đi mà hai chân này cũng phong tại tụt tân rung chăm thật ta rương đi với tao đào na tiền lúc nè phía này rương đi ở toàn chọc thì bàn tay con thật tha bạn đang chơi rương phía đi về chọc nữa đó thằng ta na chấm nói ta na để tao bị chọc vô lúc nè đây cũng phong tại tu sanh này cũng phong tại chọn đằng thả ta rương phía đấy đào tí bệnh cho bệnh dạng mạnh tu ai tu ong tu rong nhà na nè ở trâu bẹp bòn nhà na slap nhà na được bố nhà na chọc cục anh ấy miên là bản năng vì chết thở về anh chàng ai tôi tên này chân phần tay mà hai chân còn trong đằng này tay kháng khi nhóm này có trong đằng này tay bờ sân chìa mình bàn đào đáy nhưng mà đang trình gì mày à lâu ở tây tạp và thiên tờ la ca lục ăn mưa ở đây để lúc tờ ban đọa tranh vì tầm này cái thôi và phần tay bờ sân chìa rồi thà quạt mình bẹp bón à nâng quạt rồi luôn thôi miền ấy tại bờ thà bẹp bón à nâng mà nâng chỉ thưa mấy tí à nâng về tao chỉ phò cam cam pia dưới ngay và đôi lục ở bức bùm mình đi quạt ở bàn lực lăng nó bị lại nẹ xa bò miền xu chăng thà lúc vô giang mách nập lại kia chắp khuôn lúc tẹo tôn nâng rương nâng ấy lúc cơ thà lúc chlai tầm mắt cơ thà quát khuyên ấy chơi chlai tục phò cam cho mà nó chỉ chịu vứt cho mà quát chlai tầm nắng nó chỉ chịu vứt cho bà chẳng thế nẹ để sân nắp chỉ môi nâng bích bùm bản ý quát bàn prap khuyên thà ở thế lúc bích bùm bản ý quát là ổn à bạn ta còn đa khó có lộn tích đời xa kỳ pra và dân đời xa kỳ pra chứ chân non kỳ đợt tế đẹp pra quạt tế bạn ở lâu mình đang tế bởi sân chìa kỳ rô khuyên ta quạt còn là thay chìa chân non mùi đầu bàn kỳ pra nâng kỳ rô khuyên nhẹ đèn đâu bị kéo và nâng quạt mục chìa tụ toàn quạt đầu bàn và thu vật thoi giang mách anh nâng lưu tờ lạ ca cho và đây chỉ cả xâm lạnh trong khói
bạn ở quân tôi tên chân xong trường việc chun và nắng cho họ đời xa tại khi nhóm xâm lạc trong sạp bát á chẳng hỏi bạn chỉ khi nhóm tự lực là rừng nâng một bà chạy đàm bây không ai bây mất để công phong tên quy rung chăm tu sản à bộ rộng miền ní ọt đăng rường bần tay đăng đá đăng khá ọt đăng si chùm râu đăng khá tiết đăng tạch tạch và chẳng xong trường việc khá thêm tiết nó bị đại chúng bạn đăng chúng tôi chuẩn riệp vấn đề vậy đại chúng đăng đá tài khoản là về một toàn miền cục con khi ông chạm và tỏ phía cao và sân chế khi bằng hai chỉ xa thiên này bạn ấy là nói dương xong và chọc ở rừng nâng phần nắng hai dương cả lệnh một mười đầm na cầm san rồi bỏ bóng phôn và chưa bỏ đó để chọc sai xa lại chấm quạt đầm na cầm san rồi bỏ quát nếu không nóng sạp đà đi bạn chung với những đầm na cầm san ở đâu cho Nam chân Việt Nam đại bộ phật tử một đòn thằng ấy nick cứ buồn thằng ấy làm thằng ấy bà chân nhà khác quạt vơ cho một tè với nhà khác quạt một toàn bàn vơ một vinh tế quạt đầm na cầm san là bỏ quạt nó tam đầm bon rumani than cầm san nia nia nó không phải thế chi này chạy Campuchia bạn nhà khác quạt tàu cao bật tì bạn tay này khá quạt vơ chỗ tè đời xa tại thạm vì ca là bỏ quạt này ca tầm nào cầm sáng nâng miên cầm rật đối chiên nêu khang khát bà xe nụ bà khát bà xe nụ bà ta mình ti ti thì cho khát ban bằng hai anh tha nẹ ti cho tàng chiết đừng on lại chiết ban tàu cầm sáng nêu krong bà xe nụ sở rốc tàng ó miên chùm nuôn chiêng bà môi mơ nè bà ban này tha bà mùi mơn bì bòn buôn đôi chất sắp bà mùi nè tàng phần nhiều chiếc nâng ăn rạch chiếc bà kết bì ca can lăng bì chà nà môn can lăng mà phê bà phê chết mà phê bì phía rồi hai sầm rạp bà nhiều chiếc bà không chùm nào bà mùi mơn nè chiếc nâng cứ bà nhiều chiếc miền bà mơn bà mùi bòn học xâm nẹ đã hỏi bà ban đây ta phải cứ cao hơn làng cấp bố chiến kế cứ phía nhiều chiến thế này bà cho cái miền nào kéo vì khả này ấy bà phía nhiều chiến thức bà này ta khả mai dương ấy chuẩn chiến Campuchia năng ấy quạt đồ si miền ban thu thiê chẳng tấu cả đa cầm sàn nó bỏ quát che sở bài à bà nè khá quạt mình sau chỉ thu thiê quạt đa lên dạ phê khlay à quạt miền lôi chớn quạt đa dạ phê dù à mẹ mà tất cho dân thầu bạn vươn mông bình bình bạn mơ vươn một số công nào ở bình nhạc là quạt thả vi ca là bỏ quạt công nót tàu pì ngay cho dân tới tàu hộp bà kia bà con khá nam mới dân mó tàu lọc mô bình mò và tại nhạc là có chị ác của sao tàu tàu giả bái bà tái vì chụp cụ thả cho đại trò bạn mơ phần nhiều tư cho chiếc nêu công bà xe nụ phạm mơn bà mùi bọn học xâm nè phần nhiều ăn đại chiếc bà mùi bọn bà mùa đợi đọc bà mùi nè bà này cứ cài lăng đọc mùi cứ biết chất sắp bà mấy phía rồi ní cứ nâu kháng khát và xe nụ chẳng nay nâu kháng công cài bà nâu vinh bà nâu công cài bà nâu vinh cứ phần nhiều tư cho chiếc được ăn đại chiếc có mình cài lăng này cứ mình bà mang tới mới sở rộp buôn tháng ngày sau đó buôn tháng ngày nâng làng ưu chật đọc mờ nẻ bằng bay mơn pram pon bằng môi đôi xàm sập nẻ bà anh ấy bà này là can lang chật thâm chiêng chân nam môn bà này là can lang chiêng chân nam phì pon đọc buôn ní tùa lê phì kháng kháng trọng cài mớ chẳng mấy tới mớ tùa lê tì sần chân nam thâm mây chân nam chôi chân nam chân nẻ cứ phụ nhiều tì cho để ban tôi cầm sàn ở trong kẹp dạp được buôn tháng ngày miền giả đốc bầm bay mơn pram poan bầm mùa đời xàm xẩm nẹ còn nóng nước phụ nhiều chiếc nâng miền bầm bay mơn bay poan bầm buôn rồi cao sập bay nẹ miền cả can lang xôn cơ bia hà sập pram phía rồi dạp phụ nhiều ăn đại chiếc nâng cứ miền chùm nuôn ở mặt poan bầm mùa đời xàm sập bầm bay nẹ bà can lang cao sập bay cơ bia chất sập buôn phía rồi hãy nhận tập công cao nước phía cháu nước tình linh nước con thần xài
và tờ liên co sản sai diện hai nâng tờ liên bộ cụ và rung mình đi thán bộ cụ cứ bộ cụ cái bộ cả nà nẹ đẹp ban tâu cập bộ đấy cứ mình cho lên bộ cụ hỏi một cái với một co sản sai và tờ liên trả bài chẳng chẳng ạ cả nà miên lưới chẳng phía và bỏ ọt lưới bàn giảm ọt lưới giảm hay một chu tiền bạn tay xong cầm oi ọt lưới đào plon kì ọt lưới đào chìm rết kì anh đang sùng cung mình từ tua dọc bà này bạn hơi tẹt to còn pi cả ở đây cứ thằng này trái choi này huynh dương khơi thà dẹp pe bảo man thằng ấy đi miền cà can lang cuội bảo làm một phật ai lấy nít tua lấy được bò cứ zoom hàm tế mình toàn ban sờ rộp nó lại tê đời xa tay đầm na cầm san đầm bon mà hai chốn nấu đa cầm san là tam đầm bon liền liền là lời hai tu lê nhẹ slap nhẹ được bu mặt bon trop sầm mặt nó không bao man thay đi cứ khang cửa xuống nâng thưa ca bốc sờ rộp trong còi tại đời xa ca bốc sờ rộp mình toàn chỉ ba luôn khi mình toàn hiên sờ rộp tu lê với tu tiền này chốn bạn phần tay của ở sọc sài chấm phù hợp cô thân nặng mối tiết đây là nhẹ xa bò ra miên hàng phân bình bò qua chia này dụ rong nó bỏ cả sai phân bình bò quạt chụp cô thân nặng dài cho đại bản đà lõi bộ quân nó bỏ con bàn slap slap nâng xả hao tiết phòng cứ slap đôi đạch cả co mà bộ quân nó bỏ con bạn hai nâng một nút bay buôn nẹ xây tiết tặng óc buôn nẹ bàn slap bạn đi lúc nãy bạn khơi rụp hiệp khoảng đào này bàn tay ở lâu đi bỏ ra miền lũng bắt chăm chụp nên là vẹn tỷ pì ở lâu đi xong bê xâm rạm tay sân đại sát bê lưu đo máu xâm rạm thái chân chung xong bê xâm rạm tay hay tí tiết dư nâng vân một chụp nên là vẹn tỷ pì bỏ to tiết mà